Muaj ib tag kis thaum sawv ntxov, Leej Tub nws tau nrog nws niam sib cav sib ceg txog ntawm kev qhuab qhia kom txawj ua ib tug me tub txim txiaj los yog pab niam pab txiv, paub hlub niam hlub txiv, ua rau tus tub nws tsis txaus siab los yog nws tsis nkag siab txog to taub txog kev hlub niam hlub txiv. Tus tub nws kuj tau chim thiab tu siab heev rau nws leej niam, ces nws thiaj li ua ib siab khiav tawm hauv nws niam lub tsev tuaj mus lawm yam xav hais tias, kuv yuav mus kom deb tshaj plaws, yuav tsis rov qab los tsuj kuv niam lub tsev ib zaug ntxiv li lawm. Yog li ntawd nws kuj tuaj mus tau lawm yuav luag ib tav su, tuaj txog rau ntawm ib lub lab ua hamburger. Nws kuj tau tuaj txog ntawm no kuj tuaj saib thiab pom lub cov hamburger ntawm no ntxim qab thiab nws xav noj heev li. Tab sis lub sij hawm thaum tag kis no sawv ntxov, nws kuj tau nrog nws niam sib cav sib ceg yam thab thi thas ntais, ua rau nws chim siab heev tuaj lawm ceev li ceev, tsis nco qab nqa tau nyiaj rau hauv nws hnab ris tuaj. Ces nws kuj ua ib siab zaum ntawm lub lab ntawm no tos ntsia cov neeg mus noj mov nyob rau hauv lub hab. Nws kuj zaum tos thiab tos los mus twb tau li ob peb xuab moos los yog ib tav su tom qab no lawm, ua rau tus tswv khw nws kuj pes huaj los yog tias nws kuj xav hais tias yog vim li cas tus tub hluas no nws tuaj zaum nraum kuv lub lab sab nraud es nws ho tsis nkag los noj mov hauv no. Cia kuv mus saib thiab kuv mus nrog nws tham seb yog vim li cas. Yog li ntawd tus tswv khw nws thiaj li tau tuaj txog rau nraum sab nraum zoov nraum no, ces nws kuj tuaj thab thaiv rau tus tub hluas no hais tias, nyob zoo tus tub hluas, yog ua li cas koj thiaj li tuaj zaum ntawm no saib kuv lub lab no xwb? Koj ho tsis nkag los mus noj mov los yog noj hamburger nyob rau hauv kuv lub hab hauv no? Tus tub nws kuj tau teb rau tus tswv khw no hais tias, kuv tsis muaj nyiaj, kuv thiaj li tsis muaj peev xwm nkag los noj mov rau hauv koj lub hab tau. Tus tswv khw nws kuj tau teb rau tus tub hluas hais tias, o, yog li ntawd koj tsis txhob txhawj, nkag los hauv no. Hnub no los yog pluas mov no, cia kuv mam li them rau koj noj, los yog kuv mam li caij rau koj noj dawb qi xwb. Yog li ntawd nkag los hauv no. Tus tub hluas thiaj li tau nrog tus tswv khw nkag los mus nyob rau hauv lub lab no. Tus tswv khw ua mov los yog tus tub hluas noj mov tsau lawm, ces tus tswv khw kuj tau nug tus tub hluas hais tias, yog vim li cas koj niam thiab koj txiv nkawd ne mus rau qhov twg lawm, koj ho tuaj ib leeg rau ntawm no thiab koj ho tuaj yoom tshaib li no xwb, koj puas muaj niam muaj txiv lawm? Tus tub hluas nws kuj tau teb rau tus tswv khw hais tias, nyob rau tag kis no sawv ntxov kuv tau nrog kuv niam sib cav sib ceg, ua rau kuv chim siab heev, kuv thiaj li tau khiav tuaj txog ntawm no. Kuv pom koj mas yog ib tug tib neeg uas siab zoo siab ncaj thiab hlub kuv tshaj plaws nyob rau hauv lub ntiaj teb no, kuv thiaj li pom koj ib leeg zoo tshaj. Tus tswv khw thiaj li tau luag hais tias, ha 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 ha, yog vim li cas koj thiaj luag? Koj tsis paub hais tias kuv tab tom tham txog kev tu siab no los? Cas kuv thiaj tsis luag mas? Kuv nyuam qhuav yog thawj tug uas tau ua pluas zaub mov dawb rau koj noj ib zaug xwb. Koj twb pom tau hais tias kuv yog tus neeg uas hlub koj thiab siab zoo tshaj plaws rau koj hauv lub ntiaj teb no lawm, yog vim li cas kuv thiaj li tsis luag koj? Es koj puas paub txog hais tias koj niam tu koj thaum koj me me aiv los loj luaj li no, koj niam tau ua tsawg pluas mov dawb rau koj noj, los yog koj niam tau ua tsawg tais plawm rau koj noj lawm, es yog vim li cas koj ho tsis pom koj niam txoj kev hlub thiab koj ho tsis pom koj niam txoj kev zoo rau koj no mas? Tus tub hluas nws kuj tau xav lawm ib pliag, nws kuj tau xav lawm ib pliag, ces nws kuj tau ua tsaug rau tus tswv lab los yog tus tswv khw ntawm no, ces nws kuj thiaj li khiav maj nroos rov qab los mus tsev, yuav los mus thov txim rau nws niam thiab yuav los ua zoo rau nws niam no tag. Lub sij hawm thaum nws los txog ntua hauv tsev xwb, nws twb tsis tau los hais thov txim rau nws niam, tab sis nws niam twb khiav mus puag nkaus nws tus tub thiab hais rau hais tias, Me tub, koj mus ib hnub no rau qhov twg lawm? Koj puas tshaib plab? Koj puas tau noj mov? Yog tsis tau noj mov los tom no niam ua ib tais fawm rau koj noj. Ntawd, zaj ntawm no thaum peb mloog tag lawm nws qhia tau rau peb paub txog hais tias txoj kev hlub thiab txoj kev pab yus, yog yus tsev neeg nws thiaj li yog pab tam siab dawb siab zoo, los yog nws thiaj hlub yus yam li tsis muaj hnub muab yus tso pov tseg. Tab sis ib qho ua rau peb hnov qab los yog muab ua rau peb thwm li leeb tha mab das los yog thwm npau npau ntawm peb tsev neeg, vim peb ib txwm loj hlob nyob ua ke thaum me los loj txog rau thaum laus no, peb noj mov ua ke, nyob ua ke, hais lus phem lus zoo ua ke, nws kuj ua rau peb xav hais tias thaum peb tsev neeg nws hais lus zoo rau peb, peb thwm zoo li tha mab das, nws tsis muaj nqis dab tsi. Tab sis yog hais tias thaum peb tsev neeg nws tau hais ib lo lus ntshav rau peb, nws kuj ua rau peb chim thiab tu siab tshaj plaws. Thaum peb mus txog rau sab nraud, peb mus tau lawv ib txoj kev pab sab nraud, peb mus tau lawv ib tais fawm noj dawb sab nraud, peb kuj ua lawv tsaug yam hais tias lawv yog tus tib neeg zoo tshaj plaws. Tab sis peb twb tsis nco qab txog hais tias tus nyob hauv peb lub tsev thiaj li yuav yog tus uas hlub peb mus tag ib txhis. Kom peb nco qab ntsoov hais tias thaum yus tseem muaj nyiaj ces muaj phooj muaj ywg thiaj li xav nrog yus ua phooj ua ywg, thiaj li koom noj koom haus nrog yus. Tab sis thaum yus tsis muaj nyiaj lawm, tus uas yuav los nrog yus nyob ua ke hais lus zoo rau yus thiab nrog yus ua si, ces thiaj tsuas yog yus cov kwv tij hauv vaj hauv tsev nkaus xwb.